amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo obuchikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo musongo eyueranga neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Chitariki na 30 chomo tienyi omatinyo kianda omwaka wa 2025 ekene kionga chintanya senjira yobo ikiranu ncheni ngongoro kwa ni ototo nyangiri kuranse memerelio ni goto kubwaterna Wilson Makoli na ane gatia na kwaligendia se kionga chintanya asenjira yobwe Abonjurelia habakabake ime kaunti nyamira ko barasarane magiga yo gutagorirwa ibibanda byabo ebibire mbarabare Nepara. Kama muje muangalie pale tunahusia ng'ombe.
Twachiri kwa bona nyene cho diana korolekana kende ora ikeruwa osinywa za okora gendo abonjirari bechiro ya mugonga niko basokina kwe murunganiria ebirengo ebibyo bochenu ase echire yo. So a learner may want a given course and you get they are given what they don't want, but since they don't know, they are not prepared for that, they make up wrong choices and it becomes a burden. Abaruki kwa bechiskuru niko bagenda tekuyarigania asama tema manne iyo mwakoyo. Mwanjo muligererie toko chaka kionga chinsanya kurwase county ya Nyamira stoba yumna ukwelike una umwake kura na ranchira yoka yokoreta amonchirelia soborai ya nigakwanua amo na bamsie be county ya Nyamira namono abakora kurwa ase bunge ya Kitutu Masaba aba baira chinga kichichia bene kubasegeta abasai gwasokia sobonge na kwelikia huna aba kichikura ilio kweyarigania sobochale bone bo mwaka wa 2025 nebere boigo nigo abasayabo bagendere kuboligwa gosegetwa na gosegetwa abanyakoba bakwayicholia konyora ibibande na namono hali basiretie ibibande byabo koligia enchira baranyakoba bakonyora ibibande ibyo elinde abanyakoba abako egendere na konyora libaga aliyo bokoreri munagutuma bulikito fatiga December. Abasae anene abo baikire engaki yo kubwata ekura nababwate ebibande kurwaze bunge ya Kitutu Masaba ebasabirwe gutumya ebiro ebi buya eryo kwerikia abana abaki chikura onyentana kulikuwa abo mwaki ekura twachagete bono igoromba bachake kulikigwa agara baba baki chikura ase chiwodi cheito cha Kitutu Masaba echichire isana emo Kemera Manga Gesima Magombo Gachuba neligoma igo nintagete ngireri bageri asogoteya abantu baito bonsi babo Kitutu Masaba sengencho nero yachagete baimoka so bonge bache bagenda Manga esengencho kukira bono iganto chitorosieta mutebo nganga kibako genda asekire ward lakini asechinga kiecho nyakole bwango kogenda Manga kwelika buno mwake kura aya nigo achire ritiko eremorioka maiga yekiombe kyo getenenderete obochori ne chimbebe kya IEBC uchakya umoroberio bukorikia abaki chikura abaya igole exercising echageta se constituency Kitutu Masaba kero twalenge Manga agaria tugachakia egasirio kwerikia ibongo saba kero monto oyo gwate kura ya sirete utagete go change go chia Sunday agende ase bakweli kichukura aende abana bali osabantu bali barare na ase constituency yabo siwot cyabo bagende Huduma Center register ro egera ba change chikura osebeli kiyo ende kuna bago cha chikwot abali baga gateba one term bali baga gateba two term wana limo bwate ngaki yo bakolega asiye no gotagete monto two term tali no monibos no de todo modo one time tari no monbos ona ngo tubulia basai bospi chances mweso kia so bwenge mwe register ensemo yaye umuwakiri w'ekigambiro kya High Court oyoboigo oro mwanasiasa kurwase county ya Nyamira omoske Filemon Morara apiemi oyoboigo oro kirieganga yekerogo kyo seneta bwa Nyamira nigo ensemo yaye abasemirie bari aboigo babwate bibande biria ebikoro baisoke boigo ase chinga kiechi eryo kwene kebuna amarita bo nkobekware buya ase listi yabaki chikura ekura agaro kwa registre inere njira yoka echencheria orata Kenya yebe oranyare gokora ego to waka kura onye to register na abande mbari babwate ebibande biriye bikoro biriye generation yeri enkoro aboro bona ariko batebya ebibande bachenche ego biriye bikoro mbiri go chigwanjeru aso waka chikura unabona abuzito taite kwebeka amo igabuya egento keratokonye no kweregister so bonge egera tutuare namba ya igore nene aso iri gochwaka chikura 2027 kuringana na sheria kera ase Kenya abantu mbaje baewe libaga lyo register kuna bono ase chipa election chire registration yetigire egera chipa election chire aera chimanya gocha gokorwa yo monta asore kaberedi egera karo pago ikase asore register asogo chwaka chikura 2027
Chingaki echecho nigo abakichikura kurase bunge eyo ya Kitutu Masaba abo bagwakira chikura cyabo isiko ya Kitutu Masaba baboriwe koirania chikura cyabo inga ase bituo byabo urete kura hariske sekale ira nanga bona akude kutwara basaba wetu ira nenka kura akae muntu uri wagera no yonka ne arora kwe paseli muchumba bana arora kwe paseli omwemsi bana arora kwe paseli no ne para ali so chigwagwe soka gorira karatiga karaira nanga age kura alinka na ekejorokia okerareka nenge bwata banya ka aba kichikura abange Hingo ripotera Gatembe kurasa magasha manene ye bunge ye county ya Nyamira ya kutoka imeye ward ya Township West Mugirango nje Fatigad Kisemba na umanchu muligereri abonchereri kurwase chire ya mugonga na mono abara bonchereri be Chiombe niko bantsokire na kwemurunganiria obokarari obe ase chire yo na mono asabatabna ebirengo byo bochanwa se chire yo niko biri be mono ndiko babolire oboteneri be county ya Kisii kana kyabana ngorwasi gote kware kimna chire yo ngorwasi kwere goika ebirengo bibwenete mulikito Gilbert Kobi na mange Onturulia kurwase chiro ya mugonga mono bali abakoni Chiomba se chiro ya mugonga mbanya ko bakorora mikera gutaba ukuya kwa mazingira arase echiyo nyone cyo ntobwati nyore neche se tokobeka Chiombe cheto tokobeka para twasali kutwasinye komanyana kaitogokia Marieta na chose gonjoke kirango no machemani we chiro ya mugonga ase amangana ye Chiombe mugongeye twakorera matuka manga atari make lakini bono twanyorie miacho kera ogekorete gento gero rioka bono ngonye barorire bo onye barorire nga Chiombe njiri ko rusesi mbago totebito kende nonye nuru sana lakini tonderani chiro nero ya kabera se Kisii county ase asarati akogamba nere koros chibesa chagende county ya sarando takeira tutakeira arati aja totebye chiro Chiomba se koba twaigwana nirebo niko bagotewa buna obutaba okwa echicho nabo igo burayo buya kuwa se chiro ya mugonga mbora abagoko bakonya gochigo enderera okoreri wabo nabo igo ekero bakono chibesa kuwa se county ya Kisii yetu vile ambayo ilijengwa na inachukua muda mrefu lakini hatujaona matunda wana ambao wameshachaguliwa kwa hii soko enyewe hii soko wameiburuka na sisi ulinzi wetu ama uwezo wetu tunataka hii soko yetu watu ambao wapatrizo wapya ndio tuone kama soko itafanya nini na itapangwa vizuri. Sisi kama wauzaji wa ng'ombe hatuoni kama tunakumbukwa kama wafanyakazi wa ng'ombe wenye tunaleta pesa kwa kaunti, kwa maana usuru wetu unakuwa juu kwa hii biashara yetu ya kuuza ng'ombe, lakini hatujapatiwa mahali tunahusia ng'ombe, hatujapatiwa mwelekeo na wakubwa wetu. Kila siku tukikucha unapangwa kule, siku nyingine tukikucha tunapangwa kuingia chiro kolazigwe tu akwana na barabuo muna inchomura ye kero na ande bajaka mwerekeo tokegwa na ande wiki ya bajaka korubanie chire ya ringe tuma piri ye wiki ya era Mugonge twabere tukonyara bakomusana twachande tutangwa tunana stokwara ikotokwara ama toburuka ine bakachiombe nechimboni nechingo akie tokubori gasimba ningi mwari kogitere chiro konyenye muri abatayare mwari otiga tunakogenderera erine mogoja ko batayare mogite eta nonye materials mobeko moigore chiro tonyora libagari nene kiagere ng'ombe goja yabeke sikese geteri umuntu akarangire akoneri amusabiri umugabana bwe county ya Kisii goswana na egati na bwe korenta chibes kiribanya ko bakuna chokera lituko kinya ko bachiko bakonya gokora ubunjiri bwabo bwakinie biashara ngo tafeko takere wikenya arati chibesa njire county taiko chikolera gashi wenete oko kitabata ndo bitere tena kitwa echire tamba rali tole para ikotoko uneni wabanya biashara be Chiombe twauri wasitokone niko batianire ngamba gushikana ko bakuna chwa SS gushibesa bawoja ko bakuna chituka serinde asenge ncho bakori ubuye butarabororo gasa abanya biashara bakanire kiete shaini ekokora ekochuo naitwa Masia Momboshi, mfanya biashara kutoka Transmara. Miaka mingi niko Magonga na mimi ni chairman kutoka Transmara na ndio nasimamia masoko ya Transmara. Mimi silipi ng'ombe natoka Transmara. Itakaa hivyo hivyo mpaka muje muangalie pahali tunahusia ng'ombe.
twachire kwabona onye ne cho diana korolekana kende ora ikeruwa osinywa za okora gento bono nigo baganirie oko bagukuru kurunge kokorekane eri gucyo no ko bagukunchiriria ukini gwa gwechiro ya mugonga ne chairman ye chiro tabadali to gukosaba toligereria echiro toroseria echiro nako burukanie echiro esesie bore korusigwa igatembe kurwase ensemo y'echiro ya mugonga maritana nche Gilbert Kobi na abonchereria bakabake abo bagokorera obonchereri bwabo ange gosembara bali ne para ene kurwa konate gochamiruka nigo batagorirwa ebibanda byabo ase bakonaria bintu ao ugwana gatembe maiga yo gotagorirwa ebibanda ebyo nigo manyaka bakorera muna nigo batigaire asako kona nigo babalire asara nene muna gotumenya muri kito fatikari Gisemba Yuria obokoboke imeye kaunti ya Nyamira nigo asebirenko ebinene byarikire abange asokwenyorera enengo eyo ekubakonya ase ogoikirania amagenderero ao puna ogosomia abana Maria Danguro kudifuna manyangi mwenye biashara kwa stage kwa tawo libwe binde twete notsi chironi otobogolete ngitowaka ni byombe abagocha batutagoli bagenda bono ngitowaka na chironi kurende rituko rya rero nigo abonchuriria abo bagokorera obonchuriria bwabo ange ni para enene ikurwa kunate gochamiruka batigwa epara iguru batamanyiti asibagochakira na boigo asibagokorera maiga yikiombe ekyo gitenenderete chipara chiakena kubatagorera ebibanda byabo bono iga kena yatagoire abantu baito batamagorera biashara abantu bagwata chironi ne bona simoroje yajete etongolela tuli na moina mwato kunde ese kare moro de bottom up ne ro bottom up na ndonyo mwamwire gotagore para utari konye be kalende once and for all webe moto tagoria gokoira na wabwatire twa mukorio boroni boito tojo kuperwanderera na ndi mwato tagoria mama mboga bono igarero no nyumba mo de betukai sekretari anenjo simiolina amo mokorio biashara ga Nyamira onye ebintu mali wana watu abukira bana mapigwa nyori ne kara gitagia cheo thene totagore tubwatia sitogochi tubwati bana basa gochira nyumba na roshatra ndino monya biashara omo keiga kurwa Nyamira biashara na biko nyora nacha kire kabisa moye ti ebikoro tokorwali omo ona Nairobi ono nabugete kingono ninzana bongo nyora ya kabere ebinde ebidini biashara kirensa ingoto compensate mole chiloni to sabetaria se chibang ina kitu wakana chiloni eki esenga kanyara tigranya baonchereria abaiga nigo bono bairire chinga kecho na gusaba abarai be serikali ye kaunti ya Nyamira abaigo serikali erienene weswanani ime erio ibakonye banyore obwororo bokwegendereria kebugima kwetera obwonchereria abakonye chibesa tokorere biashara tobwatikende wabagane chichatu ategemete chiachire bosa tobwatikende gakinyo amarai baito bali mora moso township mungu ito kwiranga empowerment ngono konya tumo na kwenana ona ito nyetageta mokonya bangina baito at least batwere mataisi bayibona ababuga baito gabana ayale simu bagaka jerusa bakonya gaki masera bunge batokonye biashara tuenderere kiagere bintu bitu biashara kire bire wakibaka abana to Hinko reporter Gatembe kuraiga somochie omonene Onyamira oyo ogotukemeye wodi ya township ebunge ya West Mugirango Fatigad Gisemba na chinga kia bamenyi be wodi ya Nyansiongo bagenda kweragania sabo chorio boke nigo balia bakubolia chikura bagote bali bakulige chikura baganirwa gukora chikambeni cyabo no murembe nabo igogwetanga kurwase gukora chikambeni chinga kicyabo tuko egento kirabrete okogosa guche sabanta bange omo MCA omo tangani we wodi yo omo ske Jackson Mugusu nigatabiro buna e wodi yo nigo yerene maiga ase kegetambe na igo nigeraganie umurai ubwate amaroro amanne mna gutuma muri kito podcast pokara
ewadi ya Nyansiongo na ya moye chiwadi chiriko rwa Rugongo rwa Gusii ekyo kirazi kunyaraka bakikwariganya obachori oboke ilio komo choro MCA yirazi kunyaraka bagakora entunda y'oburayi usangano yo kabero MCA umutangani kurase wadi ya Nyansiongo asireta Jackson Mogusu nigo akwerera buna ewadi ya Nyansiongo nigo yagendere ko bwegutigara mayiga kemagenderero inyorekane ngagesa ebina bibao no gutabo kwa IBC service nigo kwirire ewadi yiga kuratera kemagenderero twasiririe amagenderero ase emyaka 3 ya mayiga yaerire na ase emyaka eyo tigare toyo monemeti enyikianda einenga kientambe asa amagenderero ye ward na beira ase county government ne county assembly nimbwato bomanyi nimata abande mbaburi asa matuka ya tigarete inkiora chokore gose na bongo kora mange sana ekiagera emerubiri ye county igiye kubangwa ase emyaka 5 ukwana nigo atebire buna engaki yayo MCA nigo barenge nobomo aba MCA indukirerete amagendera mange kwanike wachinsemo asagendera ko bagakobasemya aba MCA be county Nyamira kuri gichinjera chingikirano osunsura mangana ekero atalimbu ya oversight y'abaminto doesn't mean impeachment. Oversight no kurigereringa programs mo etiri as a budget. Are they properly implemented? If there is violation towards that point, then it can call a issue yogo someone the CC members and the chief officers to explain where are these gaps. If we find they are so glaring, then impeachment becomes the only solution. Ekiagara mwaro y'abaminto, they have tried 2 times to impeach your governor on reasons best known to the county assembly. But so far, the remaining period, impeachment might not be a solution. Ogusubego nigagendere ko bwagusegetegesa kukyo Mogusi na bamenye kurase wade ya Nyansiongo kwene kibunankurigere libale omuske Fred Matiang'i asobo choli buli busyo asagendere ko bagakoboboli kwene kiago chora MCA oyo kweberekerera na komoko boko Matiang'i elio Rugongo rwa Gusii ronywale otwara Escom. Barigereri bamanyenga yes we are going to vote an MCA but omo MCA anegemea murengo gani Ogusubego nigagendere ko bagakobolia bali bonse barazi kunyaraka baweso kyasobo chilyobo keimeye ewadi ya Nyansiongo kwenekewa omulembe n'obusiani chingaki cheche campaign lakini ntomanyete sawi yenda mwamu yokuryo bugambi abarayi bandi bajakirwe iteme kibotuko na seitanto bwate challenge yobo wechiombe nare kubasororanga bali bakutara botuko you are becoming a threat to homes omuntu arakagena omurayo ocha kuri gikura kumbe nabayi bagocha kuiba chiombe na kiare ko babuya we are there to IPC regulations omwelio ye enero ujumbe aje kuchasa bamenyi bewadi ya Nyansiongo. For instance, for you kwande a county assembly, you must know parliamentary language, you must know parliamentary conduct, you must understand the standing orders. Wano toiro monto mogene. By the time I watch to understand standing order number 1 to standing order number 279, you will not understand in the remaining period. Njena na wata abantu bamento litangere neri keritigarete eliringa chibanda chomo nekerenga kire enke ukuri gembusuro yomo wana asinyasyo mbusuro yomo nije ibonari kubasaba simeke mbusuro yomo nari muranyora rigesa asama tukaya tigarete igingo ripoti rigitaseni kya wanjete kya Getembe kuna sinseme chiga chewadi ya Nyansiongo meye bunga ya Borabwe county na Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara na mwancho muligere chingaki abarokigwa bagenderete kuyaregania bochyo bwa matemu manene yo mwaka uyu iga segeto bigo nigende kurwegwa asabarokigwa boko bana oremu elikwana kebona ngweta bare kusengo kali bali ya samatemu ayo mulikito Daniel Ontiri niga tarira skuru ya Zamaike yo gotoka se county ya Kisii na onya kubaga utwale roboti rokobwatia Ese yumotinyo yomo aborokigwa kurwa chiskuru au aiga Kenya nigo barachigo chaka matemwa bamanene yomwaka oyo nasi chiskuru au amaliganio nigagenderiri ilikoa aborokigwa chingaki chinyororo cyoko yakora nogo semelio konene buna mbachiko koli buya Korengana na Sister Gaudensia Sakwa mwalimu manene weskuru ya Waisike ya Sister Mikaela yogotoka Nyakoe ime Kitutu cha South County ya Kisii aborokiwa babo babere tayari koyakora nambale nogo semelio konena sebale. Today was meant to ask God's blessings upon them, that success may favor them
We have prepared them fully. They are very ready. We are expecting the exams with open arms, as at the same time we prepare for the grade 10 come 2026. Ukwana egekegeke magiga yokoera kumoroberio bogosemia borokigwa babo kuba omoyo na kubasabira bosio bomatemayo chinga kiaringe gusanga negetaseni kyagetembe sakwa nigamenta hasukuru esegeto hasaborokigwa baria barachokora matemwa bo hasibirengo ao ubaboria gutwara ukwegena boigo buna ububa negati yabiria bikwirira aborokigwa gukora bobe boigo ukwanire igoro y'umuroberio bo bogosemia aborokigwa na kubasegeta igoro y'echiko stiria barachigochora. I urge the teachers to encourage the learners not to fear, because the exam that is coming is what they have been doing. It's not that they panic because they don't know exactly what it is, but they should remain calm, be focused, and keep whatever they want to achieve in life. We normally call universities to our school to engage the learners on the courses they're supposed to take when they go outside there, because we have realized if they don't get these pieces of advice, they make wrong choices. We also have universities that do not sincerely go with what the learner wants. They give according to the spaces or the opportunity they have in the universities. So a learner may want a given course and you get that given what they don't want. But since they don't know, they are not prepared for that, they make up wrong choices and it becomes a burden to the parents in the future. Abaiboli hasi chinsemo au kuruasa rugongo ruagusi nense ya Kenya ngima. Nigo bali nogo semeli abuna aborokigwa babo mbachigo kolyebuya asa matemo manene y'omwaka oyo w'ekirubere na 25 bali bagali gonchulya magimabo na guchako bakelie kendi yonsi batagete asubugima Nkuruboterega taseni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Untiri na omo senator macharo kurwase county ya Kisii musike esio kenyiria nyeni nigaboldirie obotuke bwa bwango kwana kiwa igoro y'abantu abo basireti amagima ba Somogondo o Del Monte asogo kagerwa kaba abaibi kakwana ime senate chinga kiarenge gusegeta inkwana ya masanta bwe county ya Murang'a omusike jo nyutu okenyuri nigo atayabona chiamate chiabantu abo basireti amagima abo njiganiri konyora bwene bwabo nabo igo serikali ene kibuna amatende on stage ira chigwetira amakomwe amate gosia mate chia bubanya tukabagosira magimabo chia iterete. I wish to support the statement by a Murang'a senator on the killing of individuals suspected stealing pineapples at the Del Monte farm in Murang'a. Mr. Speaker, this is not for the first time we are having this issue. We have human rights bodies which have gone to court. Determinations have been made which unfortunately do not favor the innocent citizens of this country. Mr. Speaker, I don't think killing and maiming people because of alleged stealing is the solution. And on most instances, like a past determination I looked at, the company defended itself that their headquarters are not in Kenya and so they are not able to handle such issues. Mr. Speaker, I think that's very lame from their side because we cannot lose Kenyans who are supporting the company in big ways just because of small elements which, on the other hand, have not even been fully substantiated to be thieves as it is, Mr. Speaker. It's very sad that we have injustice everywhere occurring and nothing is being done because these are desperate Kenyans who are trying to earn a living and in one way sometimes are caught up in some of these issues, but still that does not justify killing of people for such happenings. So I feel our government needs to swing into action so that Del Monte is either compelled to compensate, especially the ones where already determination has been made that it's their security officers who killed these people, so that we do not have families waiting for years to get redress over such issues, Mr. Speaker.
na mwanjo murigereri gukorera ritukuria lero nigabicio mumerere bwa county ya Kisii musikadanya Doris Aburi yabatuka obokonyi gochia sebinyoro bya magumo Nyakeiri na Musocho ime ward ya Marani ebunge kituchache North county ya Kisii amejinsa mecho nibagokera egetambukire kyo gose ebitambukire byo amona bokorero bwa Nyakaboko na no asjinsa mecho asa mariza ngo bitonika ke mu plan yeda kiaga iga ngokora nyamiyobo B abantu aba nabane bari titanga ningoira ni donya ngambi ya mona sengenjo tokonyire toko imoka twacha na community health worker ngocha tole twache kyo muchiyo gatwarara kibo cha ubungani twasoki ibintu kurunyomba twa omenyomba twasi bya abana torama na community health worker abana aba barabeire bakotwara umuchando bw'echinda for so long healthy community atemire sekonyara but muchando nande bado gendera gotokororo mbuya mone sengencho Doris donya totokwerure gwatumire etimu yao goche senke yachira korora abana aba yabasibiri yabakonyire torocho baire chimatreze marangeti boigone ndagira nesabuni yo goisibi gendera gotwara umukyo ibotambe alietane charity wanga nje bona na nkumeti sana sa ikanyomba minto amwayanda eyo ne ndugu yana bono twanyore to konya umongino yoye igere twanyore to konya umongino ya to mwachi yanga rakiri bono wakonya imbuyo lakini tonya toto in shortcut tonya tote gasia kori umwakori mwarore binta kora kiare ni agatugora kirege ndo bosia magute chumbi tokaria bono rando rocho tomira abantu bachandegete nando ore tekirege ndo kiro monto anyori buna bono nje nanyori Yerubagenda karibu soko cha konkonya ndo mwankonya nyasaye nandakoreka na ndakonya tonya toto asanya kumo sisi na andanya kumo mente binte binge byose binyarinda akenyero musocho nande tonya mbuja mantu tigaba gendere ni gasi yabo atata genderere nande bagwate mirimo yito bakomo mwanjo murigereri krauna to korera mangana ya kionga chinsenye litukeliga lya lero litukuli 30 omotienyo iga okienda mwaka bajirwa na 25 njeni ngongoro kwaro ni toto nyangiri oyito batana kwa sami menyerio ni gakoro kwa Wilson Makoli na boyo kuna sami atanamusha ni gakoro DJ Atsan ikosika bidongeri na tunastoko na ili oborigereri obuya ime ya Gatembe TV kionga kiama musi na boyo gobotukobya Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo yokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone